trop empêtré d'un corps en mal d'apesanteur, tu te délestes peu à peu. Tu te délestes de tes os qui trahirent leur maquette, de ta face effacée, de tes arrières idées moulues jusqu'à l'ultime farine, de l'avant de tes pensées processionnaires, de tes étés sans souvenir qui te coincent dans leur étau. Tu te délestes de ton âge, de ta mâchoire, qui ne sert plus qu'à mordre la poussière. Tu te délestes de tes peaux de serpent, de tes peaux de serment, de tes oreilles barbelées, qui écorchent les sons. Tu te délestes de tous les livres jamais lus, qui pèsent si lourd sur ta mémoire. Tu te délestes de tes tabous, de tes tags mentaux, de tant d'histoires inachevées en quête dans tes fantasmes d'un dénouement plausible. Tu te délestes de ta rançon de déracinement, de l'hypothèque jamais levée de ton ignorance. Tu te délestes de tes jours comme si tu te défaisais lentement du gant élimé de ta vie, qui garde tes empreintes et sème ta semblance. Même quand je serai plus vieux, ou si la mort me pince, je t'attendrai dans ces quartiers des gares de province qui sont identiques partout. Des villas, des jardins avec des haricots, des lys et des tas de rondins autour de hangars dispersés dans la plate étendue, où n'apparaît jamais au loin que la flèche perdue de sainte quelque chose, dont le retable est fameux, ou souvent rien. Le proche est nul, les lointains sont fumeux, le nom de la localité suppose une rivière, mais où coule-t-elle? Le pont est sombre, ferroviaire, et par-delà des toits trop bleus, trop rouges, qu'y a-t-il? Sinon le même air à la fois inerte et volatile, où le passant aventureux en un moment s'égare, de sorte qu'il vaut mieux rester au café de la gare, sous un parasol jaune et vert, ou peut-être au buffet, devant les quais, où le soleil solitaire refait les 100 pas entre deux poteaux de fer dont l'ombre dense tourne vers l'heure d'une improbable correspondance. Oui, c'est là que je veux attendre. Et si tu ne viens pas, dans les traces du soir muet, j'irai mettre mes pas. Je l'accompagnerai le long des plates avenues qui cherchent le centre et n'y sont encore parvenus que par hasard après des virages et des détours par les ronds-points fleuris, déroutants pour les carrefours, où l'abribus, toujours désert lui-même, se résigne. Un boulevard d'arbres chétifs retrouvera la ligne du chemin de fer et j'aurai manqué le dernier train. Alors j'attendrai de nouveau. Demain, après-demain. C'est très facile, dans ces lieux qui n'existent qu'à peine, pour quelqu'un qui n'existe plus, ou si peu. La semaine, les mois, puis les ans passeront, et lorsque tu viendras, je sais qu'en transparence, enfin, tu me reconnaîtras. Paysage de miséricorde, Aubervilliers ou Clignancourt, avec tes gazomètres, tes loques de brouillard, tes bistrots acidis, tes chardons, tes orties, et tes locomotives aux béquilles de pluie, et tes oiseaux d'un soir valsant sur les poubelles. Paysage de miséricorde, retiens-moi si je penche du côté de la mort. Plus rien ne me sépare du dernier faux pas, que ce mince parapet d'herbe folle et de brume. Plus rien que la maigreur de tes arbres malades, la ferraille grinçante d'un passage à niveau. Plus rien que ta grisaille amère et fraternelle. Paysage de miséricorde. Paysage de n'importe où. Je suis n'importe qui, mêlé à la poussière errante de la foule. Et mes mains sont trop lourdes pour la poésie. Et mon cœur se renverse à la table commune, trinquant à la santé du monde comme il tourne. Je n'ai rien accepté, je n'ai rien refusé. Je laisse les mouches ensevelir les morts. Et s'il m'arrive encore de me souvenir d'une aurore en forêt, d'un vol de libellule, c'est d'un élan trop bref pour toucher les étoiles. Le feu des images me couronne de cendres. Et seule mon angoisse s'émerveille parfois, d'une vie trop fragile pour être vécue.
Là, je le prends. Il ne sait désormais de quoi demain sera fait, ni même si demain sera. Tant d'aimer et d'être aimé encore, d'exister un peu, à la limite de l'être, aux marges du grimoire, à la lisière du bois noir, où rugissent les derniers songes. Instant suspendu qui, sur la ligne véloce du temps, s'éternise quelques secondes, avant de basculer inexorablement dans l'irréversible, arrêt cabré, déséquilibré déjà, battement désespéré des bras, danse de mort, juste avant la plongée vertigineuse, plus chute qu'avancée, vers l'improbable demain. Dernier regard sur les mots, fuyant jalon de l'itinéraire qui s'achève, avant que ne s'insinuent entre l'œil et la vie les premières brumes de crépuscule. Voici enfin mi-chien, mi-loup, l'heure sublime et douce amère, où la parole s'interroge, s'apaise, et pure, se dissout. Ne restera bientôt de son furtif passage sur la planète déjà morte que cette offrande dérisoire, en voie de signes, en vol de feuilles. Brève fracture du silence, phrase brisée, balbutiée provisoirement définitive, jusqu'à trouver dans la mémoire leur lieu définitivement provisoire. Et c'est très bien ainsi. À Babel, le vin coulait noir dans les crânes, et lorsque je voulus braire, ma langue devint bout de bois rugueux sur la gencive violette du délire, transcendante autant que fut-il, mais illusoire infiniment. L'écriture seule ne peut désormais nous tenir vivants. Nous comprenons enfin que le Dieu est silence et sa face néant. Là, je me prends, je ne sais aujourd'hui de quoi demain sera fait, et même si demain sera. C'est peut-être ça la misère du poète, toujours écrire l'essentiel avec les mêmes mots. La résignation du papier aura-t-elle raison de l'impatience du vieil homme? Adulte, je voulais apprendre la vie. Suis-je devenu un enfant qui veut apprendre à mourir? Le secours de l'arbre reste son feuillage, mais aussi son écorce. Aussi ne faut-il pas juger des choses visibles. L'enveloppe peut cacher une blessure, une plainte. Le visible n'est que la dignité du friable. Voici. L'homme sort à reculons et vient au seuil du tombeau poser son épaule sur le lointain. Il faut bien reconnaître en lui l'enfance lumineuse qui porte notre destin. Invite-le afin que ses pas s'agrippent au peu de terre qui nous reste. Entends, ce mot de folie ouvre déjà une légende qui brûle ton éternité. Il était perdu et nous l'avons retrouvé. Qui est-il? Lui qui fait plus que le jour, les dieux, le ciel, le soleil et le feu. Quel est cet homme qui habille l'amour et apprend à l'arbre, à la pierre, à parler un peu? Sait-il, lorsqu'il refuse la parole du guetteur, qu'il accueille le vide et le ricochet des mots? Sait-il le déclin, la dispersion, le multiple? Sait-il que des lumières voyagent en nous et que les autres portent aussi notre mort? Dans l'anonymat des matins, chacun porte un masque avec ses papiers sur le cœur et sa carte de transport en poche. Si jamais deux mains se touchent, résonne un pardon. On dirait qu'un geste d'amour fait par hasard offense. On joue mélancolie à un doigt sur le piano de la vie. On achète des barres de chocolat pour au cas. On cherche, il est tard, une porte de sortie. Et puis on oublie que c'est le soir. De la famille est dispersée, de la famille est espérée. On se repeint une mémoire. Les mots s'en vont vers des couloirs obscurs. Le gardien gagne sa mangeoire. On retrouve des rêves qui durent, des rêves tout obscurs. On joue mélancolie d'un doigt et on hésite. Sur des arbres tombés, sur des bêtes ensevelies. Au clavier,
ce clavier-là. On écoute, ne répond pas. On écoute au-delà des forêts qui renaissent très haut la chanson des broderies, comme une complainte du bord d'ailleurs, et c'était la vie. La vie se joue, rejoue, déjoue dans le silence. Silence d'île. Et d'autres et neuves enfances qui des neuf doigts te délient. Alors se joue, rejoue, déjoue dans ce silence. Quelque chose, c'est peut-être un cheval, c'est peut-être un moulin, un bœuf sur de la paille. Se joue quelque chose qui ne ressemble plus à rien. C'est un matin. On a jeté des cendres sur le chemin. Il y a des nuits, il vaudrait mieux qu'il soit le jour. Des nuits où l'on voit clair comme le nez au milieu de la figure. Et l'on répète, et l'on répète, on se répète toujours les mêmes mots, toujours les mêmes vérités enfouies. On copie, on plagie, on pille, sans le savoir ou le sachant, qu'importe. On reçoit, on renvoie, on se repasse la patate chaude du poème. Jamais le temps, jamais le goût de s'en nourrir vraiment. On n'en retient que la brûlure. Toute œuvre se plaît à n'être qu'une cicatrice. L'emballage jeté à la face du monde, d'une denrée si rare que nul jamais n'a su en trouver le secret. Si tu viens pour rester, dit-elle, ne parle pas. Il suffit de la pluie et du vent sur les tuiles. Il suffit du silence que les meubles entassent comme poussière depuis des siècles sans toi. Ne parle pas encore. Écoute ce qui fuit, l'âme dans ma chair. Chaque pas, un rire au loin, l'aboiement du cabot, la portière qui claque, et ce train qui n'en finit pas de passer sur mes os. Reste sans parole, il n'y a rien à dire. Laisse la pluie redevenir la pluie, et le vent cette marée sous les tuiles. Laisse le chien crier son nom dans la nuit, la portière claquer, s'en aller l'inconnu en ce lieu nul où je mourrai. Reste si tu viens pour rester. Qu'allons-nous faire? Ajouter des ombres et des livres au monde. À vrai dire, ajouter pas même. Ôter du silence au silence. Perdu le sens de l'aube, la science de l'oubli. À vrai dire, pas même ôter la nuit à la nuit qui l'enveloppait. Ni déposer la feuille au seuil de la demeure où gisait celle qui se tait. À vrai dire, pas même, puisque l'ombre en nous demeurait. Qu'avons-nous fait de ces jours, de ces nuits qui nous entrelaçaient, ôter des phrases aux phrases qui nous suffoquaient? Rien, à vrai dire, que d'inutile et d'inhumain. À vrai dire, rien. Combien de vies dans une nuit? C'est comme demander combien de pièces dans un puzzle, dit-il. Là, on compte 12, l'autre 12 fois plus, il en faudrait 1000 ici, là 40. Et chemin faisant, on comprend que chacun aura très exactement le temps de compléter le sien, et que le nombre de pièces n'aura rien signifié, et que le temps lui-même, 100 ans, 10 secondes, n'aura jamais été qu'un instant, une fabuleuse fraction d'éternité. Ce que je dépose à bout de souffle sur la toile endimanchée du soleil, l'arôme d'un baiser, un jeu de qui, un peu de ce temps cavalier qui traverse nos bouches en oubliant de nous aimer. Que faire de mieux, de plus, lorsque dans le grand feu de l'écriture hurle un jour à l'anatomie banale, illusion, image matrice des mensonges, l'ombre coulée de mon poème est une lame qui blesse la lumière. Ta pause est trop longue, et je ne suis pas l'ombre de ton repos. Tu t'arrêtes plus que tu ne marches. Tu gardes les trois yeux fermés en dormant. Le vent ne te connaît pas, les nuages ne te saluent point. Tu regardes derrière toi, et tu parles de l'horizon. De quel passant parles-tu? Par le feu et le sang de mon désir suicidaire, je te dis, sois passant si tu veux, mais tout passant que tu es, apprends la courtoisie.
et la discrétion du voyageur vrai. N'aie pas les pieds trop lourds, ni la main trop légère. Et si c'est vrai que tu as du bleu dans l'œil, apprends à ne pas laisser d'ombre. L'aube écarte une fin de nuit, de la fenêtre un goût de vent. Il tombe au pied du cœur, en fine gouttelette, tous les mea culpa d'un monde suppliant. La chambre blessée se ferme au sexe chaud de la misère. Ce jour-là, mon vieil ami, sous des yeux miséreux, sur la terre des hommes desséchés, des glingués en débris de guerre lasses, nous resterons debout, le poing accroché dans la gorge. Les douleurs de ce monde pèsent sur mon âme. Il ne nous reste que le doute térébrant de l'espoir. Vent chaud et soleil haut, visages osseux et froids, gelés dans leur raison, le sang s'impatiente, sous l'avidité des broyeurs de monde, le sang rouge, tu comprends. Tout au bord de l'orgueil, la pensée en abîme. Ce qu'il faut retenir, père, c'est le cri des entrailles, en chute libre.